Promesa es deuda ningo peteĩ ñe'ẽ mba'etekýi ko hína che pehẽngue ha'e peẽme kuri ajapotaha peteĩ segunda parte la che túa historia kue rehegua. Péro amombe'u mboyve peẽme upéva akompartise penendie la Jesús voi he'i va'ekue mba'e vendisiónpa jahupytýta la ñande ñañeha'ãramo jaguata ijyke a pesar de todas las circunstancias. Capítulo 19 del Evangelio de Mateo, versículo 10, 28 hasta el 30 he'i ñandéve péicha. Jesús he'i chupekuéra, Añetetehápe ha'e peẽme, og̃uahẽvo pe ára opa mba'e oñembopyahu jeývo, che, yvyporaháicha aju va'ekue, aguapýta che guapyha omimbipávape, ha peẽ chemoirũ va'ekue, peguapýta avei dóse guapyhápe, pembojovake hag̃ua umi dóse Israelgua ñemoñarépe. Ha opa oheja va'ekue hóga, térã ityvýra, térã iteindýra, térã itúva, térã isy, térã hembireko, térã ita'ýra, térã ijyvy che rehehápe, pe peteĩ oheja va'ekue rendaguépe ohupytýta cien. Ha heta umi ko'ág̃a itenondéva itapykuéta, ha umi ko'ág̃a itapykuéva itenondéta. La nde ha che ñamotenondéramo la ñande Túa oĩva yvágape, la ñande Túa yvy ape ariguágui, ñande sy, ñane reindy, ñande yvy, ñande yvy, taha'e ha'éva, ñande ko yvy ape ári voi jahupytýta la Ñandejára jehovasa cien veces más. Ha upéi jaguapýta hendive he'i en su trono ijyke jahusga hag̃ua las doce tribus de Israel. Ajépa iporãite Tupã Ñandejára promesa che pehẽngue. Amombe'u peẽme kuri la che túa añembo'e hague 37 años. Ohasa rire un tiempo la che túa chemosẽ hague la óga ningo peikuaa mba'épa ojehu. Aju va'ekue che amenda entéro mba'épe opapa ndohói ni ndoikuaái la umía ha'e ipochyete voi chendive, ni la oremendahápe ndohói va'ekue. Péro ohasa el tiempo ha ou che túa hasyete. Ho'a vai formalmente oñepyrũ ondyvu tuguy hetaiterei ha he'i che chéngo cinco litro andyvu la tuguy hendy reve aje. Había sido la hãi ikuára'e pe ñande diente de juicio ha upérupi osẽ la tuguy ha ipire ha ikangue ha roju otopa la opavave la Tupãme. Ha he'i chéve la che túa che ra'y rohenoika porque aréma ndejajoechavéi ha iporã reikuaa ndéngo la che ra'y ypykue ha nde epytáta ko'ág̃a nde sýpe como che rendaguépe, nde la nde sy ména pyahúta ko'ág̃a. Péro avei nde la papa pyahúta a todos tus hermanos y hermanas, porque che areko tres hermanas ha peteĩ hermano, entre cinco ore la roime. Areko la che hermano peteĩ ijypykue upéva de madre ante. Ha ko'ág̃a he'i che túa péva nde la nde taréata. Ha amo ñande baúlpe upépe oĩmba hína ñande kuatiakuéra, ñande sello, marca, ñande título de propiedad, umíva oĩmbaite upépe. Umíva opytapa onde kárro, ñane rymba guéi, ñande karréta, ñande ka'aju, entéro. Nde administrapaitéta, péro nde epytáta nde sýndi. Ha upépe la che señora ojeity oñañuã la papápe, he'i chupe, Papa, ndéko neremanomo'ãi, ndéko eikove jeýta, ndéko Ñandejára nderayhu, ore rotratáta nde, rehóta nde orendive ore rógape. Ha rogueraha la ore túape la ógape orendive ótro siudápe ha upépe ojapouka chupe la tratamiénto. Ha oñepyrũ la che túa por la grásia de Dios omehora jey. Upe ohasa el tiémpo omano la che sy ha opyta la che túa viúdo. Ha opyta ha'eñomi. Sin embargo, upépe oñedesenvolve. Hasykatu ha oiko entéro mba'e umícha, péro oho hese tenondéva. Ha peteĩ árape og̃uahẽ peteĩ kuñakarai ovende achipa la ógape ha otopa hese la ha'eñomi la ógape. Ha he'i chupe, Ndépe ko karai eiko ndañomínte, he'i chupe, che ichañomínte che ra'ykuéra isarambipáma, chéko ja viúdoma. Ha ndeipotái piko atypeimi nde la nde korapy avy'aite, ndeipotáipa ajohimi nde la nde aokuéra. Ha ko kuñakarai kóva mboavía sido peteĩ cristiana ohayhúva Ñandejárape. Ha'e peteĩ hermana de la fe adventista. Ha ou oipytyvõ la papápe ha tape ku'áre he'i chupe, Nde piko nderekói la Biblia, karai Jiménez, he'i chupe. Ha aguerekóko, he'i chupe, péro chéko ndaikuaái upéva. Ha oñepyrũ okomparti ondi hikuái la Tupã Ñandejára ñe'ẽ ostudia la che túa la Biblia la hermanakuérandi. Ha ohasávo el tiempo og̃uahẽ oikuaa peteĩ lección sobre el estado de los muertos opilla papá que la omano va'ekue guive oĩha yvyguýpente ndohói hague infiérnope ni yvágape, sino que oha'arõ hína Jesús jeju jey. Ha la ke la jajeprepara jajotopapa jeýta ñane hentekuéra opytu'úma. Ha entonces momento papá oporandu la hermana la instructora he'íle, nde che piko entonces la ikatu jeýta ajotopa la che reinita ni reina oje'e la che sýva. Ha he'i chupe la kuñakaraikuéra, si ejotopa jeýta ejepreparáma guive. Chéko ajepreparase, chéko aikuaa la che rogaygua, la che ra'ykuéra oguatapamaha la Ñandejára rape ha che aguatase aipe'a pe tape. Ha upépe Papá ndoikuaái la ni la pe hermana pe ome'ẽ la estudio bíblico, ndoikuaái che la péa pe karai ra'yha. Ha he'i chupe, máva piko la nde ra'y? Ha péango chéngo la che ra'y héra Anastasio Giménez. Pastor Giménez piko nde la nde ra'y? Ha'e upéa. Ha pe apyta che juru che ahy'o. Mba'éra Ñandejára ojapo va'ekue upe ára che pehẽngue? Ogueru peteĩ kuñakarai oipytyvõ chupe ha upéi he'i la oimévo la peẽ la es la misma fe la che ra'y, aipota peavisa la che ra'ýpe che aimemaha decidido ai aguatávo la Ñandejára ykére. Che esforsa ko ha'e ave mése pehẽngue, porque ohasa el tiempo ha aju con toda la familia, con todos mis hermanos che hermanakuérandi. Abautisa la che túape ogaitépe después 37 años de oración. Aipota nemandu'a, la ñande túa ñande sy ndaha'éi ñane enemigo, ñande la ñane enemigo Satanás ha'ekue a veces oipuru pe jahayhuvévape ikatu oipuru el enemigo ñande persegui hag̃ua. Sin embargo, nde ha che ñañembo'éramo la ñane enemigo supuestamente Ñandejára ojapóta la milagro. Ha la che túa ko'ág̃a opytu'úma. Pero ha'e odescansa en el Señor. Che sýicha avei. Así que che pehẽngue, oiméramo eguereko alguna lucha hypy'ũetereía, ndaikatúi ehecha pe milagro, pene memby, nde ména, nde túa, nde sy, ne pariente, iduro para el evangelio, nemandu'ánte que la reperseverávo en oración, katuetei Ñandejára ohendúta la ne oración ha orrespondéta ndéve ko yvy ape ári. Ha nde ndehechái ko yvy ape ári, a lo mejor yvágape etopátante oĩ pene pariente, a lo mejor ndepersegi va'ekue porque Ñandejára ifiel a ipromesa. Peẽ peklamáramo ha pejeruráramo chéve de todo corazón, che ahendúta la pene oración. Ñandejára ohendu va'ekue la che oración ha oĩ ko'ág̃a dispuesto ohendúvo avei la ne oración che pehẽngue. Aníke eñedesanimáti, Ñandejára tanepytyvõ ikatu hag̃uáicha ndave rehupytýva Ñandejára promesa, Serás salvo tú y tu casa. Che la che sy, che ru ha che hermano ha che hermanakuéra, che familiakuéra oĩmba Ñandejára rapépe hasta chembovy'aiterei che pehẽngue. Aipota Ñandejára nepytyvõ ndéve avei ikatu hag̃uáicha ndave ehupyty pe jehovasa tuichaitévape. Che perdona la opoko haguére che ahy'ópe che juvy ko ha'éva peẽme, péro pe ha'e peẽme de todo corazón. Ñandejára oreko poder ikatu hag̃ua ojapo ko mba'e porã nde rekovépe ojapo haguéicha che rekovépe. Tupã Ñandejára upéva oipota ko ára nde rovasa ha terehasa porãite.